Núna erum við búin að skoða React svolítið og nota Create React App og það eitthvað magic þar á baku sem að láta allt þetta, öll þessi tæki og tól spila saman. Það svona mestu leiti Webpack sem að sjá það. En Webpack akkur ekki mér rétt að fonta hérna. Svona, Webpack nota til að þýða JavaScript modules, þess að modules við skoðum hinn í byrjun, og þýðir þá og leysir úr öllum dependency sem við sjáum. Þannig að þegar við gerum import eða require, þá sér Webpack það, tekur það upp og leysir úr þeirri, skoðar það dependency, skoðar hvað dependency yfir þetta dependency og hægt og rólega, ekkert hægt og rólega, hratt og örugglega, fer yfir í raun allt tréð okkar og safnar öllum notuðum kóða í eitt bundle. Og þá getum við bæðið að vera með okkar eigin pakka sem við erum búin að skrifa og skipta forritunum okkur upp í og síðan npm pakka sem við erum búin að nota og sækja og importa eða require í forritunum okkar. Og ekki, þetta þarf ekki bara að vera kóði af því að við getum notað alls konar dót sem við erum búin að skrifa fyrir webpack til þess að láta þetta virka líka fyrir CSS, myndir og alls konar skrár, bara eða allt sem við notum. Og þegar við notum webpack, þá getum við nota bæði import og require sem eru þessu tvö kerfi sem við verðum að nota. Import sem er svona að koma en ekki alveg búið að staðla öllu leiti og ekki alveg öllu leiti stutt í note og require sem stutt á flestum stöðum, á öllum stöðum. Og webpack sér það að eru að transpæla þessu yfir í kóðan þannig að þetta muni virka í öllum öfrum. Þannig að það saminar þessu tvö hérna, kerfi. Modulakerfi í eitt sem webpack kann og við getum notað í verkuninu. Og við setjum þetta upp í raun bara eins og önnur tól í Node ecosysteminu, bara með npm. Þetta er raun development tól af því að við keyrum þessi webpack ferli alltaf áður en við releaseum hérna forritun okkar. Og það er satt bæði webpack sem er svona aðal hérna virknin og svo er það clid tól sem við getum notað til þess að keyra það. Í webpack þá erum við yfirleitt alltaf þá aðgreinum við á milli kóðan sem við erum búin að skrifa sjálf og þess sem er síðan búið að túlka. Þannig að við skrifum forritið okkar í source eins og við erum að gera í réttverkunum og síðan keyrum við eitthvað webpack process sem túlkar þetta allt saman yfir í þá möppu sem annarkosti kallur build eða dist. Dist er sjálfgefið í webpack en build er það sem er notað í Create React App. Og það sem að verður til þarna er svona bundle sem er þá í raun bara einhver JavaScript skrá með alveg afskaplega miklum kóða og er inngangspunktur og í mörgum tilfellum bara allt forritið okkar í einu JavaScript falli. Þannig að það er raun allar skrárnar sem við notuðum eru bundlaðar saman í eina og það er raun sú skrá sem er raun síðan vísað í hérna á vefnum okkar og keyrir upp alla virknina og þetta er satt já, allir kóði sem er notaður í forritinu og síðan svona bootstrap kóði frá webpack sem síðan það að láta þetta allt sem mann virka og það er hægt að splitta þessu upp þannig að við búum ekki bara til eitt svona bundle heldur mörg og þá getum við jafnvel búið til svona dýnamískan vef þar sem að við fáum fyrst eitt bundle og svo fyrir við enn annan vef og þar downloadum við því enn öðrum bundle sem er nákvæmlega fyrir þá síðu og svo frammeins, þannig að það þarf ekki að láta notandann sækja kóðan fyrir allan vefin í fyrsta skipti sem er heimsóttur og síðan skoða notandann bara forsíðuna en er búin að sækja kóða sem á við einhverjum 100 aðra síður. Núna bara í seinasta mánu kom út þess að útgáfa 4 að webpack og þar er svona var tekið fyrsta skrifið í því að draga úr þörfin á því að skrifa config skrár en þegar maður fyrir að vinna með webpack þá er það svona sem maður gerir, það er að skrifa risastóra config skrár og það var sem sagt shippað þetta að það er svona zero config, þannig að við getum sótt webpack og við getum byrjað að nota webpack án þess að skrifa nokkurt config og þá þurfum við í raun að búa bara til skriftu sem heitir build í package.json sem bara kallar í webpack clid tólið sem er þá í raun
vísar í það sem við sóttum með NPM og síðan setjum við kóðan okkar í source mappu og keyrum build-skrifið og þá kóðin túlkaður yfir í dist og þá hann til túlkaður yfir í main US sem mun þá innihalda allt sem þar í og ef við skilgreinum ekki raun hvernig útgáfu við erum að biðja þá fáum við production útgáfu af þessum bandúl það annað sem kom nýtt í webpack 4 og svo getum við breytt þessum mode sem yfir í development og þá fáum við development útgáfu af pakkanum og þá hefur hann í raun fleiri upplýsingar það til að missa að það kemur upp villa, þá getum við rakið villuna á þann stað í kóðanum okkar, áður en hann var tekin og breytt í þetta í þennan bundle. Og það sem að kom sem sagt nýtt í Webpack 4 sem sagt mode, sem að segja til hvort að Webpack eigi eitthvað við bundlein, þess að gera svona optimiseran og þá sérlega fyrir production eða development, optimiseran fyrir í raun hraða og minka kóðan eins og hægt eða að það sé auðvelt að leysa úr villum, eða þá við getum farið í gömlu hegðununa sem non, það sem að Webpack lætur þetta alveg vera. Og þetta svona áttin sem að Webpack að stefna í núna, að gera meira svona með svona same defaults, þannig að við þurfum að eiga minna við fáum bara nokkurn veginn það sem að við höldum að við fáum, af því að það komið svona ákveðið stabilitet í ecosystemið, við vitum að við viljum geta notað importur í hvað og við vitum að við viljum geta notað minnsta kosti ECMAScript 6 og svo framvegis. Og yfirleitt viljum við fá hratt út þegar við gerum svona production build og þetta mun í raun halda áfram. Og þið getið kíkt á hérna fyrirlestur sem var á hérna JSConf hérna núna í byrjun seinasta mánaðar þar sem að hann Sean Larkin sem að er svona aðal gaurinn í Webpack fór yfir einmitt svona framtíðarsýn sína og hópsins sem að sér Webpack. Þar sem er talað hvernig þetta muni aukast þetta svona minna af konfigi. En þess að sjálfgefið það að nota production þegar við skilgreinum það ekki. En þannig að það sem við fáum út af þessu í raun hérna. Þannig að hérna erum við búin að setja upp package.json sem að inniheldur webpack 4.5 og webpack kli. Hér búin að setja þess að tvö skrift, annars sem að keiri bara webpack build bara án nokkurs configs og annars sem gerir það með í raun þessu development móti kveikt á því. Þá getum við síðan skrifa hérna einhvern kóða í index.js sem að einhver kóði hérna kalk og fú frá einhverjum modjúl og hér einhver kóði sem getur verið já, alls konar og þá getum við keirt bara hérna npm run build þá keirir npm og lætur okkur vita hérna warning mode has not been set, þannig að þetta sé production, þannig að þetta nýtt núna. En það sem að gerist þá að það var til hérna dist mappa með í raun dist útgáfu af production, distribution útgáfu af kóðanum okkar. Og ef við skoðum hann, þá þetta þessi kóði sem við búin að gera. Þannig búið algjörlega að taka þetta og keyra alls konar á þetta, keyra svona uglify sem að dregur þetta alveg niður í alla breyðnir heita bara einum staf. En nei, ekki alveg hérna. En hérna getum við séð að hérna er raun kóðun okkar og þá sjáum við hérna að það er búið að leysa úr eins og hérna 5x10 sem við kölluðum í hérna kalk 5x10 og þannig eru raun ákveðnar einhverju algoritmar í webpack sem að fara og sjá þetta er bara að nota einu sinni þannig að ég get inlæna þetta fall bara hingað og alls konar svona nice stuff sem að hérna getið þá minka kóðan sem verið til og síðan ef við sjáum hérna þá hérna fú líka og við köllum í það hér og það þá hérna í það kemur hérna inn í en ef við fjarlægjum síðan kallið í þetta og kerum aftur bildið þá eru en mun þessi kóði ekki einu sinni vera með, af því að þá sér webpack að það er ekki einu sinni vera að kalla í þetta fall og þá eru en bara notaður kóði settur í bundlu. En ef við síðan keyrum
dev buildið á þessu þá breytist þetta yfir í það að við fáum sem sagt, svona, þetta merkjum það ef við opnum svona JavaScript skrá þá þetta eitthvað sem búið til með webpack þá hérna þessi bootstrap kóði frá frá webpack sem sér mér inn að normalisera þetta modulokerfi yfir í eitthvað bootstrap, nei, webpack bootstrap modulokerfi sem tölvöld mikið af hérna og mesti parturinn af þessu og síðan fáum við hér kóðan okkar hérna, þannig hérna eitthvað return foo, hérna function og þetta allt saman inn í einhverjum evalstreng og það raun síðan til þess að við getum nota source map sem vísar í þessa skrá og þetta og einhvern veginn virkar þetta þannig að það kemur vill og þá getum við raun rakið það niður á línu í forritun okkar hér En þetta sem sagt svona zero config leiðin, þannig að það raun hægt að keyra eitt npm, bæta við einu skrifti og við getum byrjað að nota webpack, sem mjög fínt. Af því að hitt síðan að við þurfum að búa til svona webpack config og þá erum við raun að setja bara saman reglur það hvernig á að fara með verkefni okkar, hvernig á að taka þennan kóða og hinkóða og byggja þetta í eitthvað, þannig að virki eins og við viljum. Og þetta þessu við ætlum safna saman í einhverju skrá sem heitir yfirleitt webpack config.js sem svona venja en ekki krafa og við getum raun haft margar config skrá fyrir mismunandi umhverfi eða fyrir development versus production og svo framvegis og við keyrum þá þetta með því að við getum gefið þessu hérna command line tólinu config option sem segir þá til hvað þetta en ef að þetta líka ekki skilgreint og það webpack finnur þessa skrá þá hún notuð en það gott að vera explicit og segja bara þetta það sem við viljum keyra þannig að þá breytum við npm skriftin okkur í það að vera með config skrán okkar þar og þá þurfum við líka að skrifa hana og þessi config skrá keyrð af Node og hún sett ólíkt kóðanum sem að webpack að fara meðhöndla þá config skráin yfirleitt ekki meðhöndluð af webpack þó að þessi vissulega hægt Þannig að við verðum í raun að nota require þar en getum ekki nota import nema við náttúrulega kveikjum á hérna Michael Jackson skrift endingunni og kerum á þannig. En webpack config lítur sér einhvern veginn svona út svona í sinni minnstu mynd og þá erum við að exporta JSON hlut sem þá skilgreiningin sem webpack nota til þess að keyra þessan prósessin. Hérna þetta nýja, við erum með mode sem við ætlum að vera með þetta development entry punkturinn, þess að punkturinn sem er byrjað, það er inngangspunkturinn sem að ég raunin þetta dependency tree búið til út frá og það síðan output sem hvaða skrá verður búin til og það hvar á að búina til sem path hérna, þannig hérna segir við út frá því hvar webpack config býr eða í skrákerfinu búin til þar í dist möppu þannig þetta mun í raunin keyra hérna það sama og dev skriftan sem við vorum með áðan en entry eða sem sagt inngangspunkturinn eða inngangspunktar í forrit og sjálfgefið að það sem leitað í source þannig ef við með að gera þetta með zero config en við getum skilgreint það ef við gerum það hérna, þannig hérna segjum við source en það segjum við bara eitt string en webpack sem fer inn í þessa skrá eða skrár og leitar að öllu því sem vísað í og allt það sem að webpack kann eða búið að kenna hvernig á að leysa úr og býr til svona dependency graf sem eru bara graf yfir allt hérna, forritu okkar og við getum skilgreint þessa entry punkta sem string og þá það eru bara einn inngangspunktur eða við getum notað object og þá eru lyklar object sem skilgreina mismunandi inngangspunkta og hver og einn af þessum inngangspunktum mun fá sitt eigið dependency graf þannig að þá getum við notað þetta til þess að vera með tvær síður sem við viljum vera með mismandi JavaScript virkni á eða whatever, það sem að verkefni okkar þar svo getum við líka notað array og það getum þá verið array af strengjum og eða hlutum og það er svolítið líka lenskan í webpack að það er hægt að setja allar típur í alla mögulega staði þannig að þú getur tekið við streng eða whatever og það getur oft orðið svolítið ruglingslegt stundum sem bara streng og sem að stundum fylki af fylkjum og maður svona svolítið tekur smá tíma að lesa út því en output síðan er hvert fer
niðurstaðan úr því að búa til þetta dependency graf og keyra síðan einhverja eitthvað sem býr til síðan hennar bundle. Hvert fer það? Og sjálfgefið þetta dist en við getum skilgreint með hlut með file name sem þá nafnið á bundlinu til dæmis bundle.js og path smá skrif í og ef við höfum sagt, marga svona inngangspunkta þá þurfum við marga útgangspunkta og þá skilgreinum við þá með svona substitution þannig að þá getum við sagt hérna í brackets name.js eða has eða það eru nokkrir hlutir hérna sem er þetta setja inn þannig að hérna er þetta setja inn það er þetta setja has eða chunk has eða name eða id eða query og þá er raunin hægt að búa til einhverja mismunandi útgáfur við getum gert það svona eða við getum gert það bundle.has.js eða hvernig sem við viljum og þá sjáum við hérna að þetta eru hvað, þrír hlutir sem eru hérna en síðan eru þetta allir hinir möguleikarnir á output þannig að það er einfalt að byrja með webpack en að reyna að skoða allt það sem að webpack býður upp á það tekur alveg sko vikur eða mánuði að fara í gegnum þetta allt og læra alveg á þetta dót en þannig að hér erum við með þá webpack config sem tekur inn tvo punkta inngangspunkta a og b og skilar þá út í dist a.js og b.js og út frá lyklunum þá hvað name verður já, þannig að þá munir webpack taka þetta hér og þannig að sjá þetta er js grá ég kann að túlka hana og hún heitir a þannig að þá munir það verða a er name og svo verður has er eitthvað sem að internally webpack mun búa til út frá einhverjum reglum þannig að við getum haft name das has þá fáum við a og einhver has útgáfa af þessari keislu þannig að þá getum við verið með margar útgáfur af þessari keislu sem eru með mismunandi ID þannig að það geta við getum deployað þeim aftur og aftur á þess að skrifa yfir þá fyrri og það er hægt að nota það í ýmsum svona deployment strategy með webpack og sem svona kaspersting þannig að við getum breytt í raun þá breytist heitið í index html hjá okkur og þá sækir klæntin nýja skrá þó hún hafi séð a123 nú séðan a456 en við getum satt líka sótt npm pakka bara með npm install save og require þá eða importa þeim og webpack mun skilja það og mun leita inn í node modules og finna kóðan og bæta við bundlein en þá fer að vera svolítið relevant að passa upp á það að þessi pakkar geta verið misstórir og til dæmis bara eins og við sáum hana með React að React bundlein er einhver 200-300k bara við það verið með React svo bætiðum við einhverju öðru og einhverju önnöðru og allt í henni eru komið með bara bundlein okkar fyrir forrið sem við erum kannski búin að skriða 20 línur í er orðið megabæt þá eru nokkra leiðir til þess að við erum vinna gegn þessu það eru nota minna dependencies sem að er alveg mögulegi og það er líka hægt að nýta svona tree-shaking sem webpack er með sem er þá í raun, það er búið til þetta dependency graf og sen er raun athugað er einhversta kóði sem er aldrei notaður og honum er bara sleppt hann er ekkert settur með í bundlina þegar hann er aldrei kerður en sumir af þessum pökkum er raun ekki skrifaði með þetta í huga og importa bara öllu dótinu og webpack hefur ekki mögulega á því að vita hvað er hvað og getur ekki hérna, sleppt einhverju og en þá eru svona einhverjar ákveðna leiðir sem við getum nota til dæmis sem er Lotus sem er mjög gott dæmi og maður lendir oft í en maður inkluta Lotus sem er svona functional hjálpar library fyrir JavaScript með alls konar svona já, áhugaverðum föllum en maður nota bara require Lotus þá fær maður bara allt Lotus og það er svolítið stórt en maður bara nota eitt fall sem er kannski 1k þá er það svolítið grimt að vera takin allt Lotus fyrir eitt fall þannig að þá erum við með hérna config þá erum við það sem er búið að breytast hérna er að við segjum hérna build kallar í webpack config í okkar og webpack config í okkar er hér og það tekur inn þetta a og b og skilur hérna name þannig ef við förum yfir í þetta og keyrum build þá verður til eitthvað hérna í dist sem að
svarar til A og, A og B. Þannig að hérna erum við með einhverja svona módula innan gæslappa sem er einhverjum kallað í úr hérna þessu A og B. A notar import, B notar require og import, við getum blandað þessu saman og út koma síðan bara A og B. Þannig að tveir mismunandi hlutir og við sjáum hérna fyrstu línundar eru nokkuð eins að það er bara þessi kóði frá webpack. Og svo sjáum við hérna er einhver kóði sem við skilgreindum. En hérna erum við síðan með líka Lotus sem dependency og erum að nota það hér. Hérna erum við að nota þetta range úr Lotus. Þannig að við breytum þessu yfir eitthvað sem virkar og keyrum hérna núna aftur build. Þegar við þurfum alltaf að breytum kóðanum þá þurfum alltaf að búa til nýjan bundle til þess að geta keyrt hann. Þá geti ég núna í raun af því að þetta er bara javascript kóði þá geti ég bara keyrt hann. Ég bara keyrt hérna dist a það keyrir í raun kóðan þar þannig að það keyrir þetta hérna hello sem kemur hérna úr þessum module og þetta calculate sem kemur úr þessu calculate við kallum við það og svo getum við keyrt b þá sjáum við hérna við fáum einhvern sérstakann kóða þaðan og svo fáum við þetta fylki frá Lotus það sem að fylki þetta er hérna hjálparfallinlega og gera reyns mjög næs, þetta er ekki það er ekki eins og auðvelt að maður myndi halda að búa til heiltölu fylki af heiltölum í röð hérna. Og það kemur hérna frá Lotus, þá er ég hérna kallið það úr í raun Lotus range sem segir náðu í nákvæmlega range úr Lotus en við getum líka sagt í raun já, ánuginu það slu, hérna, þá sjáum við að B er núna 29k og A er 4,2k þannig að það er alveg munur þarna á en ef við erum gerum núna svona sem að oft er importað Lotus svona og þá kallum við þetta ekki sem range heldur sem underscore range keyrum síðan bildið okkar og skoðum og þá er allt í hennu b orðið 550k þannig að það eru að taka inn allt Lotus og þetta getur alveg farið að telja sérstaklega ég hef lent í því og margir hef lent í því sem er að skoða svona að maður fer að optimisera þetta þegar allt er bara eitthvað vá, ég hef búin að skoða bókstaflega 15 línur á kóða og þetta er orðið 550k og það er eitthvað, ok, það er eitthvað að og þá er þetta mjög svona fljótlegt hérna ok, range from Lotus range og þetta minkar svo er kannski einhver annar partur af kerfinu sem er líka nota Lotus eða það er eitthvað dependency sem er nota aðra útgáfu Lotus og þá getum við lent í því að vera með mér margar útgáfur af Lotus eða bara af sama pakkanum í dependencyjunum, nei í bundlum að þau eru í dependencyjunum aðrar útgáfur og útgáfa 1 og útgáfa 2 er eitthvað sem virkar saman þannig að þau verða bæði að vera en svo að kóðun okkur virki og þetta er alveg svona sér kapitulega að fara á svona optimisera hérna, bundla í webpack en síðan hérna þegar við erum að blanda saman require og import fyrir módulun okkar þá er hérna sem sagt verið að ná í módul og ef við skoðum hennan módul hérna module þá var hann hérna export default þannig að hann er að nota þessa virkni sem er ekki til staðar í command.js modulkerfinu sem er default exports og þá ef við notum það með require þá verðum við að kalla í punktu default á eftir til þess að sækja erum default exportið ef það verður öðrum hlutum hérna exportað þess að bara export const foo jæmt og eitthvað strengur þá er raun myndi hann koma líka úr þessu hér exporti nei, úr þessu hérna require og þá myndi hann vera í raun foo líkillinn á þessu þannig að þetta er eitthvað sem maður getur lent í og ég lenti bara í klukkutíma á hann ég kom hingað sem að við eitum þremur myndum í að debugga eitthvað eða kannski meira, 5 mínútum þar sem við sáum síðan að það þurfti að gera svona þá sagði ég skrambin, ég var að skrifa þetta í gær og átti að vita þetta, svona er þetta þannig að þetta er svolítið sem getur bitið mann í svona edge case-um þannig að þá er þetta komið, þannig að þá vorum við fyrir að sjá hérna, ok, það er þetta að gera þetta er alveg
þetta að leysa non-trivial verkefni. Þetta með, þú veist, í þau sem ekki voru í hérna webforritun 1, þá var þetta eitthvað svona sem við notum SAS í fyrir CSS. Þetta splitta CSS-inu okkur upp í margar skrár og bara það að splitta verkefnunum upp í margar skrár er rosalega gott af því að þá erum við ekki að vinna í einni skrá, 2000 lína CSS-skrá. Og, en það er svona ekki jafn auðvelt, já það er alveg auðvelt, en það er ekkit eitthvað hérna, ekki alveg þess virðingar sem fari í webpack. En það er þetta að geta þá núna importað að nota node-modula í bara hverju sem er. Þannig að við getum notað þetta bara fyrir einhver lítil verkefni sem við erum að vinna með JavaScript. En svo þegar við fyrir að flagga þess meira, þá fyrir við að nota svona loadera og það er þá leið til að láta webpack virka með fleiri skrám en bara JavaScript. Og það sem að loaderar gera er að taka einhver skrá sem webpack skilur ekki og breytir í módjúl sem webpack skilur og getur sett í þetta dependency graphisir. Þannig að það leifur okkur til að gera import á CSS skrá sem er annars óskilgreind hegðuna því að CSS er ekki JavaScript og JavaScript er það sem á að vera nota með sem importkerum en þetta er svona ákveðin leið sem brýtir staðalinn og er einn viljandi gert hjá webpack þessi er bara upp á þægindi sem þetta býður upp á og loader er skilgreindur með svo, test og use og test er svo, bara eitthvað test sem segir á einhver ákveðin skrá að vera meðhandluð af loadernum sem er skilgreindur hér eða ekki og við getum notað string fyrir einhverja nákvæma slóð bara index.js á alltaf að vera tekin og notuð af þessum loader eða eitthvað regular expression sem við viljum kæra einhvern loader fyrir alla CSS skrár eða alla JavaScript skrár þá getum við gert það með regular expressions eða array ef það eru mörg tilvik það CSS eða SCSS eða less eða eitthvað og svo function og object líka stutt þannig að það er allt nema number og já, boolean og svo getum við aukalega sett inn sagt, include og exclude ef við viljum ekki skoða umstæðar við viljum skoða allt CSS nema CSS sem er í þessari möppu því það er meðhandlega öðruvísi svo erum við með loader og við segjum þá hvaða loader viltum að nota með use og það getur verið sett einn eða fleiri loader strengur eða viltum bara nota einn loader og object, ef við viljum stilla hann eitthvað frekar þá setjum við loaderin nafnið á loaderinum í loader lykilinn og stillingar í options lykilinn og svo ef við viljum hafa fleiri en einn loader sem á að keyra þá skilgrunum það í array þar sem að það keyrir í þeirri röð sem við skilgrunum í arrayinum þannig að fyrsti loaderin er fyrsta atriðið í fylkinu og svo framvegis og við þurfum ekki að nota require eða import þess að sækja loaderin einhverstaðar frá heldur er nóg að vera búin að installa honum og vísa síðan í hann með þeim nafni sem hann var installaðar undir sem í konfiginu þannig að við getum sótt style loader og vísa síðan í hann með bara style loader strengnum þannig að þá myndi vera sem sagt regla fyrir það er hérna þessi aukulega module rules sem við svona glossum aðeins yfir En undir því eru þessi loaderar. Þannig hérna segjum við testið, alla CSS skrár í source möppun okkar, eiga að nota style loader og svo er hérna CSS loader og hérna getum við þá sett ykkur auka option. Við viljum kveikja einhver ákveðni virkni eða eitthvað slags sem að þessi loader býður upp á. Og þá eru þessi tveir loaderar sem eru notaði fyrir CSS. Annar þeirra eru style loader sem séum að túlka bara CSS-ið og túlka það yfir í eitthvað sem að hérna eða síðan hægt að keyra áfram í webpack og skjóta því síðan inn í style sem dynamist ekki, við erum ekki að taka þetta út og búa til inn einhverja CSS skrá á disk það er, við þurfum annan loader til þess þetta sé bara það túlka CSS-ið og svo CSS loader sem kann að túlka sem sagt, import á þá import foo.css allt import sem er hann að media directive úr CSS Þannig að þá myndi það í raun halda áfram og búa til dependency graf fyrir allt CSS-ið okkar. Þannig að við getum verið með CSS-grá sem importar annari CSS-grá sem importar aðrinni CSS-grá og webpack bara sér með allt. Og url ef við þessum vísum í einhverja mynd, þá mynd webpack geta náðið þá mynd og ef við skili myndina, setta líki dependency grafið. Þannig að það eru allir hluti forritinsins og okkar geta verið þekktir af webpack. Og ef við viljum setja CSS í CSS-grá, þá eru hérna tveir CSS text
extract sem að erum síðan það að extracta síðan öllu þessu yfir í CSS grá sem við lótum sérstaklega en við sleppum því að fara yfir það og síðan þá náttúrulega bara næsta skref bara sækja bara fleiri skrár og fælóti leifir okkur að sækja bara alls konar skrár og nota þær og það sjálflótir tekur bara einhverja skrá sem finnast sem við skilgreinum með í raun test og setur þær endurskýrir þær með einhverju hassi og setur í output möppuna og þá getum við sem verið að vísa í einhverju PNG mynd og þessi PNG mynd verður með einhverju hassi hér sem er í raun þá í raun content hass af skránni þannig ef hún breytist þá breytist hassið en ef hún svo sama þá breytist hún ekki þannig að þannig getum við líka vita þegar skrár breytist eða ekki og þetta hægt að nota fyrir alls konar skrár fyrir myndir, fyrir JSON skrár, fyrir XML skrár fyrir webfonta, fyrir bara alls konar og hérna erum við farið eins betur yfir það hvað þetta að gera svona, fyrir asset management í webpack síðan önnur leið þá getum við núna að fara að túlka fylgta skrám svo viljum við fara að bæta við virknina í webpack og þá notum við plugins og þau eru skráð í fylki undir líklegum plugins og þessi plugins hafa einn möguleika á því að skrá meðhöndlun á öllum stigum ferilsins sem webpack fer yfir sem frá því að lesinskrána býr til dependency grafið þangað til að býr til bundulinn og átt við það sem er að gerast og það er til alveg afskaplega mikið af svona pluginum og það er slatti í sem sagt, frá webpack teiminu og svo er náttúrulega bara mikið til að NPM líka sem gengur gerist kíkjum aðeins hérna samt á assetana fyrst þannig að þá erum við hérna með eins og áður við erum með bara webpack, config, webpack, config en síðan erum við búin að bæta hérna við set, CSS loader, file loader og style loader og í sorsja okkur erum við búin að bæta við mynd hérna HTML5 logo við erum með index.js og við erum með style CSS ekki svona heldur svona þannig að núna í raun erum við með þessa möppi hérna neð þessa skrá hérna sem að vísar í style CSS vísar í html5.png tekur síðan þetta logo hér og setur það hérna í eitthvað bara einhverju mynd þannig að það er í raun verið að vísa einhverju mynd hérna og hérna er verið að setja inn einhverja klasa á, bara á eitthvað div og bæta myndin við og bæta því við dokumentið þannig að þarna er bara svona þetta gamla góða create element og félagar og stílarnir mjög einfaldir hérna verið að vísa í eitthvað í myndin aftur og síðan höfum við tengjum við allt saman hérna í index.html skrá sem er hérna í dist og hún vísa bara í bundle hérna sem er það sem að mun skrifast út þannig að ég sjáu því gamla keislu það sem að myndin komin hérna en ef við keirum núna aftur bara npm run build þá erum tekur hún finnur all alla skrárnar, finnur myndina og ef við skoðum hérna red þá sjáum við hérna hérna komið einhver eitthvað hérna sem er að setja inn CSS okkar þannig ef við förum þá og opnum index.html þá sjáum við þessa fallegu mynd hérna þar sem að við erum í raun bara með HTML skrána sem við vorum með þarna í dist en það sem er búið að raun að keira þá inn þessa virkni sem keiriði þarna á hérna DOM content ready loaded sem setur þetta inn, sem setur inn myndina hérna eftir hassinu og vísar í hana rétt og á body er búið að setja hérna bakgrunin sem er líka myndin þannig að þannig webpack búið að fara yfir alla þessa hluti og búið að sjá hvernig á að túlka út frá webpack config-in okkar þar sem við erum búin að kenna webpack að ná í þetta og webpack config-in er þá í raun eins og áður við erum með mode development entry.output svo erum við með þetta module rule sem skilgreina hérna loaderan okkar þar inn erum við með fyrir CSS style loader og CSS loader sem style loader er í raun þar sem að túlkar og lætur CSS okkar byrtast þarna á annar borð
og CSS loader þar sem hann lét myndina virka. Og svo erum við með hérna fyrir myndir, þá erum við að nota file loader. Þannig að þannig að við erum múin að nota þessa þrjá loadera til þess að láta þetta allt virka. Og þetta svona eitt og sér, þetta webpack config er í raun gæti verið mjög gott bara fyrir svona verkefni eins og við vorum að vinna í webforritun 1. Þar sem við getum þá bundlað öll dótum okkar saman í eitt. Síðan, þess að losna við að hafa þetta index.html-skrána, þá getum við notað sagt, bara n1 plugin, þannig að þetta verður svolítið að vera svona bara eins og með node-verkefni, það bara er sækja annan pakka. Og þá sækjum við sér þetta html webpack plugin sem sér það að búa til index.html og setja rétt inn hlutina sem að böndulun okkar þarf. Og við getum sett bæði láta búa til index.html fyrir okkur eða við getum skaffað einhverju skrá og látið injekta í það því sem búið var til. Síðan höfum við annað að þegar við erum búin að kæra þetta og hugsanlega vorum við að eyða einhverjum mynd eða breyta einhverjum mynd og þá viljum við eyða öllu út úr distmöppunni eða buildmöppunni þá kemur enn eitt annað plugin, Clean Webpack sem sérum að hreinsa þá möppu og það gerir eitthvað bara hreinsa en það gerir allavega eitthvað með inn við notum bara plugin, treystum við þetta sé betra en að bara gera eitthvað annað og það byrjar þá áður en allt er gert þá bara hreinsa út möppunni og svo kært og nýja dóti kemur inn og þá kemur þetta að þegar við erum að nota svona buildkerfi sem að buildar í dist eða build eða eitthvað svona þá ættum við aldrei að geyma í þeirri möppu neitt sem að við viljum ekki bara henda sem að þetta er bara svo temp folder að þetta er bara eitthvað build sem er einhvern artefakt frá því að keyra buildferli á sorskóðun okkar þannig að þá bætist við hérna plugin og þá þurfum við að sækja pluginið og keyra það inn hér þannig að það er þá ólíkt loaderunum við getum ekki vísa því þá bara eftir nafninu á pakkanum heldur þurfum við actually að require hann inn og kveiki einhvern veginn á honum hérna þess að njúa pluginni hérna þannig að þá fáum við hérna senst þetta með hann við tökum smá pási slekki á kód frábært svona og þá erum við með það sama á áður nefnum við erum ekki með CSS-stótiðinni en við erum með hérna þessi tvö plugin HTML Webpack plugin Clean Webpack plugin og hérna ætlum við að nota erum template þannig að við getum skilgreint hérna þetta er templateið okkar fyrir hérna vefinn og þetta á að keyra og injekta þess að dótinu inn í þetta template þannig að við keyrum þetta þá hentuðu öll út hérna bjóð til þetta hérna og hér erum við með tvo böndla index og extra það að vísa því þá hérna í réttri röð miðað við hvað þarf að vera tilbúið þannig að ef annað er með dependency og hit eða eitthvað leis þá mun webpack mun þetta plugin injekta hérna rétt þannig að tökum tíminna pásu og höldum svo að skoða það eins